Nú ætlum við aðeins að skoða prósentureikning. Þegar við reiknum prósent, það þýðir prósent, sem sagt per 100, cent er stytting af century eða eitthvað álíka á ensku. Þannig að þegar við reiknum prósent, þá erum við alltaf að finna 1 á móti 100. Enda hvað eru mörg 0 í prósentumerkinu? Þau eru 2 eins og í 100. Þannig að þegar við finnum 1% þá deilum við, hreyfðist þetta aðeins hjá mér, þá deilum við með 100. Útkoman úr þessu er 3, 1% af 300 er 3. Þannig að þegar við finnum 10% þá gæti ég deilt með 100 og fundið 1% og margfaldað svo með 10. Það gefur mér rétta niðurstöðu, en af því ég veit að 10 er 1/10 af 100 þá deili ég bara með 10. Og fæ út 42. Þegar 10% er 1/10 af, sem er semst, og líka getum við hugsað þannig, 1/10 er 10 sinnum meira heldur en 1/100. 25%, hvað er það stór hlut af 100%? Jú, það er 1/4. Þannig að hérna fáum við 200. Ég hefði líka getað deilt með 100 og svo margfaldað sinnum 25. En þegar við fáum 4%, þá get ég prófað að deila með 100 sem er þá 0,25 og svo ger ég 0,25 sinnum 4 og fæ út 1 heilan. En þeir sem eru talnaglöggir, þeir hefðu kannski fattað að 4%, af því að 25% er 1/4, þá eru 4% 1/25 og það er deilt með 25 en ég fæ sömu niðurstöðu. Hve mörg prósent eru 5 af 20? Hérna er ég að finna hlutfall. Sem sagt, prósent er í raun ekkert annað en hlutfall. Og þarna ger ég bara 5 deilt með 20. Og ég vil finna hvað þetta eru, ég vil enda hvað þetta eru margir hundruðustu. Af því að þá fæ ég prósentin. Og þá þarf ég bara að lengja þetta. Með hverju þarf ég að lengja? Jú, 5. Og þá fæ ég 25 hundruðustu og það eru 25%. 3 af 30. Hérna sé ég að það er ekki auðvelt að lengja þetta þannig að þetta verði 100. Þannig að við skulum bara prófa að slá þetta inn í vasareikni og við fáum 0,1 og við vitum að 0,1 er 1/10 sem eru 10 hundruðustu sem gefur okkur 10%. Breytum í prósent, hérna 50, við getum margfaldað með 2 til þess að fá 100 hluta og þá fáum við hérna 48. Þetta eru 48% og muniði að skrifa prósentumerkið. 35 deilt með 89, ég get ekki deilt lengt það neitt segi ég, hérna fæ ég bara 0,39. Það eru 39 hundruðustu sem gefur með 39%. 125 á móti 364. Hérna fæ ég 0,343 sem ég námunda, tek þetta bara í burtu, þetta er minni en 5, þá má ég taka þetta í burtu. Þannig að þetta er það bil 34 á móti 100 sem er það bil 34%. Skrifa sem tugabrot og almennbrot. Við byrjum alltaf að gera bara 25 hundruðustu. En af því við þurfum að passa almennu brotin og ég gerir tugabrotið út frá þessu. En almennu brotin, þá verði ég að stytta. Og þetta er ég oft á 1/4 þegar ég er búin að deila með 25 báðum megin. 10 eru 10 á móti 100. Það er 0,10. Ég má sleppa 0, ég má skrifa það. Svo deili ég með 10 báðum megin til þess að stytta og fá út 1/10. Þið passið að það eru 2 svör í hverju dæmi. Annars vegar tugabrotið og hins almenna brotið. 2 á móti 100 eru 0,02, ekki 0,2. Það væri 20%. Deilt með 2, þetta er 1/50. 30 á móti 100, byrja alltaf á móti 100, þá fæ ég 0,3
deili svo með, nei ekki 3, með 10 og ég út 3/10.